Good morning, Adventures! Good morning! Now it's time to harvest my zucchini. Diba, laki na oh. Malaki na niya. So, harvest natin siya. Gumoron. Benta rin tayas ka talan ine. Harvest natin. So, ayan na, zucchini. Na-harvest ko na. Ayan. Laki, di ba? Ayan. Good morning sa inyo. Ayan, laki na ng zucchini. Kamusta? Here, guys. Zucchini ni Inday. Harvest na. Salamat, Jobilin, sa zucchini. Ayan pa yung isa. Ayan, malapit na rin siya. Malaki-laki na rin, oh. Taba-taba na siya, oh. Lapit ka na rin nating harvestan. Ayan. Lapit na rin ako maggulay ng aking talbos. Good morning! Sa asawa ko. Ayun. Good morning, Dudong! Mahangin. Hey, Do!